Cheukhat nih cun chanthar hla te cu kanmah Laimi nih phuahmi hla pawl hi chanthar hla hi biakinn i Bawipa ni zing hna i kan sakpi hna tikah an sak tikah hi hna hi cu ngakchia hla si, Sunday school hla si, mi cu kan sakpi hlah u. Zan pumhnak lawng kan sakpi law zing pumhnak ahcun him te hi Khrihfa hlabu chung te hi kan sakpi kan sakpi ko u tiah zong an um i cheukhat nih le him chung sak le him lawng te hman kha pianthar lo ah rel si. Khehmi ti lo phun le khi rak thar ve lo a thawtnam theih ve lo phun ah khan rel si i zei hi dah zeitindah balance tuah a ṭhat hnga Khrihfabu chungah hin zeitindah kan sak hnga? Mai hi Khrihfabu ah nai hrawng hrang mi si. Keimah ka hmuh ning tawi te a hmaan lo zong si ko lai nan mun nangmah nih na van chim te lai. Keimah ka hmuh ning ahcun piangthar ka te Pathian dawtnak a thei ka te nih hin revival hla hi kan ti ko lai cu. Revival hla cu a hmaan zong hmaan lo nain kan van chim lengmang mi si ca kan hei chim ko ning la aw. Cucaah cun revival hla hi van uar deuh si. Cun Pathian biatak ah thuk deuh in van luh tikah hin him hla him nih hin Khrihfa hlabu chung hla nih hin nun tampi a van tongh ve. Cucaah cun Khrihfabu ah hin revival hla kan sak awk si lo him lawng kan sak awk si ti kan ti lengmang mi hi tak ṭha tein kan cheu hmal lo bia kha si tiah ka ruah i an pahnih tein an ṭha cio, an pahnih tein sullam an ngei cio. Him hla cu vawlei cung pumpaluk caah Bawipa nih a rak pekmi hla, vawlei cung pumpaluk nih anmah le an holh cio an rak lehmi hla an rak ṭha tuk ve. Cun revival hla kan timi zong cu kanmah le kan ram le kanmah le thlarau kanmah ram te caah kan fa le kan nau hna sin hmang kan u le kan pa hmang in Bawipa nih a rak pekmi hla an si. Amah le a caan ning a caan kan ti lai kan ti ah ma ṭhat hnga a herh ning paoh khan kan sak awk si ko ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Aa tluk te zong in ka ruah caan khi um ko ti khin ka hei chim. A biapi mi cu atu chan kanmah ram le kanmah unau pawl nan phuahmi hla maw kan sak lai, a hlan pian sakmi dah kan sak lai tinak nakin kei a biapi deuh ka ruahmi cu him a si zongah tuchan i hla thar pawl an si zongah Bible ai kaihmi music zong kha amah le awm tawk tein a simi si ahcun a pahnih te kha u thawng ti bantukin a poinak um lo. Amah belte kan i al tawn cu deuh pawl hi him an rak sak bal lo caah him ai ah ta an teh bal lo caah khan atu hla thar lawng kha a thawn an theih bia kha si. Him kha sakpi lengmang hna law him zong kha a ya tan vun theih ko hnga. Cun upa hla tan theih ve lo nak kha a music kha le a vei kan khan sa bal lo caah khan kati khan kan i luainak si kan pahnih te hin a chin in a kal veve men si caah mino chin le upa chin khan a kalmi si. A biapi mi cu hruaitu an in upa le mino, cun upa le mino a ngeimi kan si tikah zeidah kan zoh awk si tiah cun a bia Bawipa bia si maw, a music hi tah tisa lei a kan kalpitu a si maw ti khan an kan ṭhenpiak a si siah cun a pahnih te khan hman veve ding a poinak um lo ti kha chim ka duh mi si. Siacun him zong hi van in a rak tlami phun bantuk in ruah hlei loin cun chanthar hla tu Laimi nih phuahmi hna zong hi vawlei in a khomi bantuk ruah hlei loin a ṭhami Bible he ai kaihmi paoh cu Bawipa ni zing zongah sak ding, zan zongah sak ding. Sei ah ma cu nih cun zeidah ka van ka ruah tak cun hla hlapi him kan timi hi atu ZBC hla kan timi hi ka ngakchiat lio ahcun mi hi tluk te khin dakaw a si rua ti ka rak ruah cu khi pastor kip nih evangelist kip nih an rak phuahmi hla an rak lehmi ti kha ka rak hngal taktak lo ka no ka ngakchiat deuh lio ahcun Bible tluk bak i thluachuah hnawhmi phun ah khin ka rak ruah tu nih cun kha bantuk a ruatmi zong kha tu tiang zong a thli tein rak um ziar hna selaw hngal lo si. Ruatmi tampi an um. ZBC hla kha Bible tluk in Pathian nih thawchuah hnawh atu hi cu nanmah hrawnghrang phuan ve si ko cu ti phun i ruatmi zong kha kan um sin mak kha cu khi a lo tlau tukmi ruahnak si hoi.